Oh, Kamsat, happy Sunday. Happy Father's Day. Yaman kami kakabsat kadto ti blessings iti Apo. Dati iti mga mangisagana manin iti meriendami nga trabaho. Itang malem iti Sunday. Ito iti ina. Nagisagana daman iti patupat kas kada yapay baduya. So inakon jay church aramidin mi dati lagi sasakyan lagi ti ama sudah nga nagaget nga agtrabaho. Praise the Lord. Hallelujah. Napintas iti lulem na tata. Ano nga ginit. So ado siguro ti malpas mi tata. Kakabsat kin gaya. Gamiyaman kami unay kada kayo kakabsat, da kayo nga adaan iti rikna ken suporta. Dito nga church. Gamiyaman kami kada kayo iti unay nga bendisyon kada kayo. Video kada iti tulong iti dayto nga church mi iti San Isabel Norte, Church of the Living God, Pastoral Carpal din. Kaya nagyaman kami kada kayo sponsor tama iti napalaos ko na yung panagyaman kaya ni Brother Rodel Kabansag. Nagyaman kami dito kayo tulong na iti tuwang 6x6 katana and 50 pack na semento kaya na napay sumarsam rated naman yan manay-dayo tiyan yaman kami kinuwana kaya kararag kiniyapo Diyos sapay kadi nga bendisyonan na dayta nga pamilya ni Brother Hotel Kabansag bendisyonan na kumay ti biagda nanat pa nagserbida kiniti Apo kaya karagiti inted iti Apo nga negosyo katakwada bendisyonan ko iti Apo et stamot nga bendisyonan na pay iti sibubukel nga pamilya iti anak na et yaman kami ken kuana ken kada kayo amin kakabsat nga mangted daytoy nga tulong dayto nga church kakabsat ken gagayam ti kamay iti sibukan nga kamay iti iglesia ti Dios nga bibiyag yaman kami kada kayo kakabsat iti dakkel ken makainimbag nga tulong yo support tayo kakabsat dayto iti kapilyami kakabsat Narawa 14 by 24 di Kalawa na magpas minute Vim na kakabsat tay Vim pagpagawan iti hollow blocks ito di mama get pinaratsak nga tumultulong kami lang iti trabaho kakabsat sa kaming tulag pa trabaho siguro palubos iti Apo iti all day i-focus mi na lang iti trabaho ito na makarugi kami nga hollow blocks tatapay laeng na kami pailaeng iti mabalin nga trabaho inot lang ang palaeng ado iti matrabaho ito na maka hollow blocks tiglawlaw mabalin nga giminton iti Lunes agin gana iti Sabado aday-dayo ti Apo gamiyaman kami unay iti support tayo kakabsat ken gagayem iti Apo lawen kakabsat iti Apo gamiyaman kami iti adu nga itidyo
ng tulong iti daytoy nga balay iti pagkararagan madaydayaw iti Apo. Praise the Lord, hallelujah. Nagdaragsak dagito nga mama, pero may nga adu ti jokes palalo ti jokes da. Pintas nga location kakabsat kinigayem talaga. So nga kakabsat yaman kami kada kayo amin. Praise the Lord, God bless you all.